Lavwa dipep, se lavwa de Die. Zot finn trouv sa proverb franse la, e zot konn sa proverb la. Me isi, a Moris, zot pou gagn lokazion pou trouv li an verite. Skandal Serenity Gate. Skandal Serenity Gate, zot finn trouve zotmem atraver enn video par Top TV, kot finn expoz bann fe, bann verite. E vreman, zot finn trouve kouma Lanpir Jugnauth, zot tir dan lakes Leta, zot enn bann sef dord. Zot bann sef dord, zot tir dan lakes Leta pou donn zot bann fami. Zot donn bann gro gro sif, par 200 milion, later, lotel, tou sa. Me toutfwa, kouma finn dir, 100 zour pou le voler, 100 zour pou le voler, enn zour pou le met. Me finn gagn zot sa fwa la. Finn gagn zot avek bann bel prev. Ok? Ena sa video la, online, zot trouve par Top TV, e ena misie Akil Bissessar ki finn fini depoz enn konplint ICAC. Mwa, azordi, mo pe avoy kat let. Mo pe avoy kat let. Mo pe avoy let a komiser polis. Mo pe avoy let a gouverner Labank de Moris. Mo pe avoy let a direkter zeneral MRA. E mo pe avoy let direkter ICAC. Mwa, dan mo let, ki mo pe dir? Dan mo let, vwala. Mo size, mo pe koz lor skandal Serenity Gate touzour, conflict of interest, frauds. Mwa, seki mo pe demande dan sa let la, ki li swa avan eleksion ou apre eleksion, personn dan bann ki konserne dan sa kes la, zot pa sove, zot pa kit pei ale, sirtou zot pa pran valiz kas, zot sove, zot ale. Ni zot gagn pou fer transfer larzan, bann larzan frod, koripsion, dan bann lot labank etranze. E ziska ki tou bann lanket swa fet. Ladan, premie, mo finn dir ki tou bann institision de Lil Moris, zot sipoze faithful ver Leta de Lil Moris. Parski zot lapey pa sorti dan pos okenn politisien. E ladan, mo finn dir osi ki lafami Jugnauth, zot pa odesi de lalwa, the law of Mauritius, lalwa de Moris. Lafami Jugnauth, zot pa lao konstitision de Lil Moris. E ladan, mo pe dir, apre sa, explosion bann fak la, Serenity Gate, skandal par Top TV, e depozision ki misie Akil Bissessar finn fer, li under moral obligation de tou bann institision konserne pou koumans tou bann anket neseser toutswit, as soon as possible, toutswit. Parski koripsion se pli gran krim ki enn politisien kapav fer kont enn Leta. E kont Leta de Lil Moris, koripsion se pli gran krim. E mwa, mo trouv koripsion, li parey kouma terorizm. Toulede zot fer damage a nou pei. E pli inportan ladan, mo finn demann bann institision MPF, ICAC, MRA, Bank of Mauritius, zot pran tout responsabilite e zot pa donn permision sa bann dimoun la pou zot sove, zot kit pei, zot ale, e zot pran larzan koripsion, zot ale. Vwala, mersi, demars a swiv, e mo pe avoy depoz let la azordi, pe anrezistre sa let la, e avek 200 roupi, nou pou ale, nou pou al aret enn gran frod de 200 milion roupi, e nou pe demann Lil Moris pou donn zot benediksion ladan, donn benediksion Top TV, donn zot benediksion Akil Bissessar, siport bann la, e siport noumem nou kanpagn, personn pa sove, pa kit pei ale apre eleksion, e zot pa pran valiz larzan ankor enn fwa, zot ale. Mersi.